Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы ног сӕргълӕууӕджы инаугурацийы. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты Женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттӕ. Дзырд цыд радон фембӕлды боны фӕткыл. Кӕронмӕ бахӕццӕ Юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны системӕйы реформӕ. Цалцӕггонд ӕрцыд ахӕстон дӕр. Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы паддзахады сӕргълӕууӕг абон хайад райста ногӕвзӕрст президент Денис Пушилины инаугурацийы. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилины цытджын инаугурацийы церемони уагъд цыд Донецкы паддзахадон академион театры бӕстыхайы. Цытджын мадзалмӕ ӕрбацыд 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕйы паддзахадон тырыса стандарт ӕмӕ Конституцийы ӕрбахасты фӕстӕ ног сӕргълӕууӕг райста ардбахӕрд. Клянусь при осуществлении полномочий главы Донецкой Народной Республики соблюдать Конституцию Донецкой Народной Республики и законы, уважать и обеспечивать права и свободы человека и гражданина, с честью выполнять высокие обязанности главы Донецкой Народной Республики, верно служить народу. Ног президентӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ракодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дӕр. Уважаемый Денис Владимирович, я хочу от народа Республики Южная Осетия, от себя лично поздравить вас с убедительной победой на выборах главы Донецкой Народной Республики. Хочу заверить, что Республика Южная Осетия, как и прежде, будет надежным другом в наших взаимоотношениях в развитии Донецкой Народной Республики. Инаугурацимӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ райдыдтой сӕумӕрайсомӕй. Хатт дзы райста 70 журналисттӕй фылдӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты 11 ноябры. Уӕд Денис Пушилинӕн схъӕлӕс кодтой ӕвзарджыты 60 процентӕй фылдӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ президент Бибылты Анатолий ӕрцыд ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ. Уый бацыд Александр Захарченкойы уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ йыл сӕвӕрдта дидинтӕ. Дидинтӕ ма сӕвӕрдта Донбассы хӕсты чи фӕмард, уыдон цыртытыл. Райсом 25 ноябры Бибылты Анатолий хайад райсдзӕн Леонид Пасечникы инаугурацийы дӕр. Уый ӕвзӕрст ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Четкоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй патриарх ӕппӕт тыхтӕ дӕр радта чырыстон адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йын загъта фидар ӕнӕниздзинад, Хуыцауы ӕххуыс ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд. Ӕрдзырдтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл куыстытӕ куыд цӕуынц, цы цӕлхдуртӕ дзы ис ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Куыст цӕуы цӕрӕнуӕттӕ, фӕндӕгтӕ, медицинон ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты арӕзтадыл. Хицауады сӕрдарӕн хыгъд радтой, куыст кӕй цӕуы алы объектыл дӕр. Арӕзтады министрады минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой, азы кӕронмӕ горӕт Цхинвалы уынгтӕй арӕзт чи хъуамӕ фӕуа, уыдоны фылдӕр хай цӕттӕ кӕй у, уый фӕдыл. Ӕввахс бонты асфальтгонд ӕрцӕудзысты цыртӕ уынджы ма баззад, уыдон дӕр. Пухаты Эрик профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус дарой куыстыты темптӕ фӕрӕвдздӕр кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ иу фыццаджыдӕр та гъӕдджынӕй саразынмӕ. Дарддӕр кӕнӕм нӕ информацион рауагъд. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты юстицийы министрады реформӕтӕ. Дыууӕ этапӕй реформӕтӕ уагъд ӕрцыд министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕг системӕ. Иу азмӕ саразын цы бантыст, уыдон тыххӕй у Гӕззаты Еленӕйы репортажы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон юстицийы ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны управленийы системӕйы цы реформӕтӕ уагъд цыд, уыдон кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Юстицийы министрӕй Лалыты Зӕринӕ нысангонд куы ӕрцыд, уӕд бабӕрӕг кодта ӕмӕ федта, ахӕстытӕ ӕмӕ цы уавӕртӕ уыдысты, уыдон иууылдӕр. Уый фӕстӕ реформӕтӕ уагъд цыд уым дӕр. Ахстытӕ уыдысты иухуызон уавӕрты режиммӕ ӕнӕкӕсгӕ. Уӕд сӕ уырнгӕ дӕр никӕй кодта ӕмӕ вахтӕстӕджыты бӕрӕг ивындзинӕдтӕ кӕй ӕрцӕудзӕн ацы системӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр разыдзинад равдыста ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ахстытӕ цы режиммӕ гӕсгӕ бадтысты, уыдон хицӕнгонд ӕрцӕуой ӕмӕ къалонийы бӕстыхай та капиталонӕй цалцӕггонд. Со второй половины 2017 года, 2017 года Министерство юстиции изучило деятельность исправительной колонии, вышло с инициативой и представило президенту нашей страны Анатолию Ильичу программу реформы пенитенциарной системы. Наше предложение было изучено президентом, дано было право провести эту реформу. Эта реформа состояла из двух частей. Первая часть необходимо было провести капитальный ремонт исправительной колонии, то есть жилой зоны. Мы добавили к этому еще и прогулочные территории, где бы осужденные могли отдыхать и заниматься на тренажерах. Вторая часть реформы заключалась в том, что после вынесения решения суда осужденные отбывали наказание в исправительной колонии и не был определен режим. Благодаря этой реформе мы сегодня можем сказать, что мы определили режим, есть строгий режим и есть общий режим. Также внутри этих режимов мы уже можем работать сегодня с осужденными и определить их уже условия содержания. Это строгие условия и облегченные условия. Абон фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕ дзуапп кӕй дӕтты ӕппӕт дунеон нырыккон уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы сӕйрагдӕр здӕхӕнты социалон рӕстдзинад сӕндидзын кӕнын ӕмӕ фыдгӕнджыты ӕфхӕрыны ӕмрӕнхъ ис фыдракӕнды рецидивы профилактикӕ. Юстицийы министр ӕмӕ президент Бибылты Анатолийы фембӕлды рӕстӕджы министр бавдыста колонийы фотонывтӕ йӕ цалцӕджы агъоммӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ирӕттӕ дӕр. Президент банысан кодта юстицийы куысты бӕрзонд профессионализм. Если уж они изолированы от общества, то эта изоляция должна быть все-таки в человеческих условиях, а не в тех условиях, которые мы вот здесь на фотографии. Правовые акты, которые есть, их надо приводить в порядок. Это касающиеся и СИЗО, это касающиеся и колонии, это касающиеся и других таких объектов. Это касается тех требований, которые должны быть в общем-то к исправлению и исполнению наказания. Они должны все соответствовать Конституции, соответствовать тем законам и тем нормам, которые есть у нас в Республике Южная Осетия, но и которым мы руководствуемся, если они у нас не приняты, то руководствуемся уже нормативно-правовыми актами, которые работают на территории Российской Федерации. Я думаю, что эту работу вы проведете и причем поможете, как Министерство юстиции, еще с теми законами или подзаконными актами, которые необходимо будет поменять и на уровне правительства Республики Южная Осетия. Спасибо вам за работу и Спасибо. Прошу передать мою благодарность вашим сотрудникам. Фембӕлды рӕстӕджы ма президент банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ахстытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фыдракӕндты тыххӕй бадынц, уӕддӕр хъуамӕ сӕ ӕфхӕрд хӕссой нормалон уавӕрты. Уымӕй уӕлдай ма президент бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной нормативон барадон акттӕ, кӕцытӕ хауынц Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уголовон-процессуалон кодексы режимон объекттӕм. Афӕдзы дӕргъы юстицийы министрады ӕххӕстгӕнӕн системӕйы бантыст бирӕ саразын. Реформӕ уагъд цыд дыууӕ этапӕй. Благодаря решению президента Республики Южная Осетия, министра юстиции Республики Южная Осетия, началось масштабное реформирование уголовно-исполнительной системы. За время реформирования были проведены масштабные строительные работы для улучшения условий содержания осужденных, содержащихся в исправительной колонии. По окончании всех мероприятий осужденных разделили по режимам содержания общий строгий. В камерах для содержания осужденных имеются все коммунально-бытовые условия проживания. В полном объеме заработала вновь построенная столовая, а также на территории исправительной колонии ввели действие следственный изолятор. Юстицийы мидӕггагон бардзырдӕй бӕрӕг у, цал бынаты ис иумиаг режимы ӕмӕ карз режимы та цал. Юстицийы министрад 2017 азы ӕрдӕгӕмбисы цы реформӕтӕм ӕрӕвнӕлдта, уыдон фӕцис. Фӕлӕ ацы фӕдыздӕхӕны уӕддӕр куыст цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Юстицийы министрады ӕрцӕугӕ реформӕты фӕдыл Гӕззаты Еленайы сӕрмагонд репортажмӕ. Женеваг дискусситы радон фембӕлды хӕдразмӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты дунеон организациты ӕмсӕрдӕрттӕ. Уазджытимӕ фембӕлд фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Дзырд цыд дискусситӕм цы фарстытӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, уыдоныл. Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, махӕн Женеваг дискусситы ӕнӕ аивгӕ сӕйраг фарст у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл юридикон документ бафыссын, куыд нӕ бӕстӕты ӕдасдзинады гарант, афтӕ. Уыимӕ ма уый банысан кодта ацы дискусситы стыр нысаниуӕг, куыд иунӕг ӕхсӕнадӕмон фӕзуат, цыран нӕ республикӕ дунемӕ хӕццӕ кӕны йӕ хъуыды ӕмӕ позици. Мы считаем, что те шаги, которые сделаны и делаются в рамках Женевских дискуссий, направлены на обеспечение мира, стабильности в регионе в целом. Мы с сожалением отмечаем, что есть определенные силы в Грузии, которые нагнетают ситуацию, особенно в последние месяцы. Но мы уверены и выражаем надежду, что общими усилиями мы сделаем все для того, чтобы Женевский процесс развивался в нужном направлении, в направлении обеспечения безопасности и Республики Южная Осетия, и региона в целом. Евроцӕдисы ӕмсӕрдар Тойво Клаар та банысан кодта, Женеваг дискусситы ӕмӕ инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты фембӕлдты ахсджиагдзинад. Дискусситы радон рабадтмӕ рахастӕуыдзӕн цалдӕр ахсджиаг фарсты. We had a very good discussion today about the next Geneva. Сегодня у нас была очень обстоятельная, детальная беседа о предстоящем Женевском раунде, который состоится в следующем раунде. Мы поощряли и призвали все стороны выйти на женевские дискуссии со своим видением проблем и с новыми идеями, которые у них могут быть. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма ркастысты нӕ республикӕйы арӕнгӕрон цы провокацион акцитӕ уадзынц Гуырдзыстоны официалон хицауады хъӕппӕрисӕй, уыцы фарстмӕ дӕр. Because this is precisely Вот это прекрасный случай того, пример того, это то, что должно рассматриваться на встречах в МПРИ. Это механизм по предотвращению инцидентов на границе. И он проводится раз в месяц, и такие случаи обсуждаются именно на МПРИ. And it is very critical for everyone, not И это зависит не только от нас, медиаторов, но и от каждой из сторон, чтобы работать усердно и чтобы добиться каких-либо успехов в решении проблем на женевских конференциях. Уазджытӕ ма банысан кодтой фембӕлды продуктивон куыст. Here and Tbilisi, I already can compare. В отличие от предыдущих встреч, сейчас встреча была более конструктивной. И также насчет тех случаев на границе, это относится к деятельности МПРИ. И нужно, как было уже сказано раньше, вносить новую жизнь, новые веяния в деятельность МПРИ, чтобы решать такие вопросы и чтобы предотвратить в будущем возникновение подобных проблем. Хуссар Ирыстоны президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мурат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ОБСЕ-йы минӕварады информацимӕ гӕсгӕ, адӕймаджы барты ӕхсӕнадӕмон хъахъхъӕнӕг Душан Игнатовичы мандат адарддӕргонд кӕй ӕрцыд 2011 азы февралы мӕймӕ. Тагъд рӕстӕджы та уый ӕрцӕуинаг кӕй у ӕмӕ йӕ куыст кӕй адарддӕр кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Гуырдзыстоны территорийыл ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт сбӕрӕг кӕныны фӕдыл. В регионе в целом, в том числе на границах, последние вот инциденты, которые на границах Республики Южная Осетия с Грузией. И в этой связи мы отметили необходимость продолжения работы МПРИ. Это очень важный механизм, который функционирует у нас уже в рамках женевских дискуссий и направлен именно на разрешение тех конфликтных ситуаций, которые появляются. Мы думаем, что именно в рамках МПРИ можно ставить те вопросы, которые нас беспокоят в связи с границей. Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы радон рабадт уыдзӕн 11 ӕмӕ 12 декабры. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты дунеон пресс-центры сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл радзырдтой Дзау ӕмӕ Знауыры районты сӕргълӕуджытӕ. Уыдон журналисттӕн фехъусын кодтой, фыццаг рады сӕ хъусдард цы фӕдыздӕхӕнтӕм аздахынц, уый фӕдыл. Дзау ӕмӕ Знауыры районты сӕргълӕуджытӕ хӕхтӕ сарӕзтой азы бакӕнгӕ куыстыты фӕдыл. Ӕрдзырдтой адӕмы хӕрзӕгӕн, цы куыстытӕ баконд ӕрцыд, уый фӕдыл. Растдӕр зӕгъгӕ, нуазыны дон бауагътой бирӕ хъӕутӕм. Куыст цӕуы, цӕмӕй спорты ӕмӕ культурӕйы фадгуытӕ размӕ цӕуой. Уагъд цӕуынц алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ, цыран активон хайад исынц районты сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Вӕрд нӕ фылдӕр плӕнттӕ адӕмы пожеланитӕ сты, уымӕ гӕсгӕ уыдон сты фӕндӕгты хохыл, донозыны хохыл, культурӕйы хохыл, образованийы хохыл, ну фылдӕр уыдон. Ӕмӕ абон зӕгъӕм, абон зӕгъӕм афтӕ ӕмӕ 90% бӕрц, 93% бӕрц ӕххӕстгонд сты уыдон. Джауы районы арӕзт ӕрцыдысты нӕ фӕндӕгтӕ, кӕцытӕ программӕйы хаст уыдысты. Дӕттӕ рауагътам пъланмӕ гӕсгӕ нӕм уыди Ерцу, Цъун, Джауы уыцы фарсы иу гыццыл бынат, уӕлӕ иу ран Чъимасы, ноджы ма иу ӕртӕ раны уыдон та уыдысты неплановитӕ, уыдон дӕр сарӕзтам. Практически арӕзт фесты нӕ дӕттӕ созинаг уыдысты, уый тыххӕй ма Уанел дӕр фӕцис ӕндӕрӕбон. Журналисттӕ цымыдис кодта, районты къухдариуӕггӕнджытӕ адӕмимӕ куыд кусынц ӕмӕ адӕмӕн сӕйраг цы проблемӕтӕ ис. Уыдон нымӕцы сты, сӕйраг уынгты рухс кӕй нӕй, фӕлӕ уыцы проблемӕ дӕр тагъд рӕстӕджы иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр цӕрджыты сӕйраг проблемӕ у цӕрӕн хӕдзӕртты фарстамӕ куысты бынӕттӕ. Землетрясение жауи хӕжордар нӕхъӕнӕй нол боздоди. Ма йӕ бон кӕмӕн сси ахӕм адӕмы нымӕстӕр джудимӕ уыд сарӕзтой бирӕ чидӕртӕджы сарӕзта, фӕлӕ ӕвшы рӕстӕджы сорчӕрӕнбонты йӕхицӕн ссӕзгӕ хӕжор чи фӕчарӕзта, фӕллой чи фӕкодта, уыдонӕн зӕххыл схуыссыдысты ма землетрясение фӕстӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд никӕмӕн никуы ницы ххуыс ӕрцыди. Зӕгъы уӕззау уавӕр хауи мидӕг ис, ӕмӕ алкӕмӕн йӕ бон не сси мӕнӕ хӕжор саразома, афтӕ кӕнома. Сӕ фылдӕр сты ахӕмтӕ. Иннӕ ӕртыккаг цыппӕрӕм хай та сты администрацион мӕссӕуджытӕй ӕримамын куыст. Уырызмӕг Иоговичи нароздан, одам фылдӕр кӕй хотынч сӕ шордоллартӕ фӕхуыздӕр кӕнын тыххӕй мӕ куыстогулы тыххӕй. Мӕ сӕ гӕнӕн авгиас куыдчок кӕнӕм уыцы форстотӕ. Куысты хоххӕлдӕр ма, фӕлӕ уыцы жилищный проблема кӕсы, уый офтӕ сӕг проблема уый тыххӕй мӕ хъӕуты сӕ хӕдзӕрттӕ сты зӕллӕговӕ, рофтӕ бирӕтӕн сӕ къухы ёс фадат нӕй, ӕмӕ махӕн та Знауыры хицауадӕн бюджет уыцы фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм. Мӕ сын ӕй комкоммӕ ӕмбарын кӕнын байдайы. Администрацийы сӕргълӕуджытӕ радзырдтой, сӕ зиӕнттӕ ӕрхастой сӕ районтӕн эпидемитӕ, кӕцытӕ ӕрбахастой Гуырдзыстонӕй. Ӕрмӕст Дзауы районы ставдкъахфосӕй нодулярон дерматитӕй амард фӕндзай сӕры. Серьезон зиан бакодта афтӕхуыйнӕг мраморный клуб дӕр. Знауыры районы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал лӕмбынӕг радзырдта, цы стыр зиан ӕрхаста йӕ районӕн африкӕйаг чума ӕмӕ цы арӕзт цӕуы йӕ ныхмӕ, уыдӕттыл. Ныртӕккӕ нӕ районы ис карантин, уыцы карантинӕн ис карантинный мероприятитӕ. Вот уыцы кусӕм мах, фӕлӕ хъыгагӕн нӕй фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕнӕм журын ӕндӕр. Ныртӕккӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕйӕ фылдӕр джынолы дивже подеж. Мӕ низ фӕстӕмосыди. Мӕнӕ нӕ хъус дорӕм, офтальмологы мотерортӕ дӕр ӕрвитджысты нӕ ветеринарный службӕ, цӕмӕй дорддӕр анализ скӕной, нӕ уже форстоджы нывохс рӕстӕджы сускъонд ис ӕмӕ сисӕм. Чертхъоты Регина, Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Республикӕйы районты цӕрӕг адӕм фылдӕр фӕтыхсынц ӕвӕндагӕй. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай фылдӕр куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕны. Дзауы районы дӕр цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Уыгӕрдӕнты хъӕуы цӕрджытӕ тынг тыхстысты, сӕ уӕлмӕрдмӕ фӕндаг ӕвзӕр авӕры кӕй уыд, уый тыххӕй. Къӕвдатӕ ӕмӕ зымӕгон рӕстӕг уӕлмӕрдмӕ машинӕтӕн бацӕуӕн нӕ уыд. Зианӕн ирон адӕм кӕддӕриддӕр стыр кад ӕмӕ ӕгъдау кодтой, ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ тыхстдзинадимӕ бахатдысты Дзауы районы администрацимӕ, цӕмӕй сын сӕ уавӕрмӕ ӕркӕсой. Сӕ зындзинадӕй кӕй фервӕзтысты, уымӕй тынг райгондӕй баззадысты хъӕуы цӕрджытӕ. Бахатыдысты уыгӕрдӕнты хъӕуы цӕрджытӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм, мӕнӕ сӕ уӕлмӕрдмӕ цӕф фӕндаг кӕй нӕ уыди, уый тыххӕй. Мах бахатыдыстӕм Дзауы районмӕ, Магкоты Уырызмӕг Яковлевичмӕ. Ӕмӕ нын ЖКХ-йы пъланыл сӕвӕрдта, цӕмӕй нын уӕлмӕрдмӕ фӕндаг саразой уыгӕрдӕнты адӕмӕн. ЖКХ дӕр нын баххуыс кодтой, фӕндаг сарӕзтой уӕлмӕрдмӕ. Ӕмӕ уыгӕрдӕнты адӕм баззадысты бузныг Дзауы администрацийы куыстӕй ӕмӕ ЖКХ-йы куыстӕй. Дзауы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фӕндаг сарӕзтой, ныххафтой йӕ, срасӕг кодтой ӕмӕ йыл хур ныккалдтой. Фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 500 метры. Розанӕн хӕс сӕвӕрдтой цӕмӕй уыгӕрдӕнты къабӕзтӕн мӕнӕ сӕ фӕндаг пъланы хоскӕсӕд уый арӕзт ӕрцыдаид ЖКХ-йӕн Дзауы районы. Мӕ пъагодон тынг тыхсын кодта, мӕ сыппӕрӕм райдыдтам аразын. Мӕ хицӕнӕй мӕ зӕгъы, фӕнды бузныг кусджытӕн, кӕстӕр сабат хуыцаубон дӕр сӕ куыст нӕ ныууагътой. Мӕ сӕ сӕмбӕлди уый ӕмбаргӕйӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ иумӕ бакодтой ацы куыст. Мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй джы йӕ дӕргъ дӕр фӕфылдӕр кодтам, цӕмӕй джы адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр сӕ машинӕтӕ. Дзауы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады хистӕр ма нын куыд загъта, афтӕмӕй районы дарддӕр дӕр цӕуынц фӕндӕгтӕ аразыны куыстытӕ. Коцты Зӕринӕ, Тедеты Лиана, Бететы Ларисӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы асӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3, изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст. Бонӕй 6 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та дыууӕ. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.